kan bulletin ah khan Bible bung cang a pathum te rak tarlang ih hmaisa in kan von siar ta ding. A hmaisa bik ah Efesa bung 2 cang 10 siarnak ka ron nei ding. Pathian in kan ṭuan ding hrangih a rak timtuah ciami hnaṭuan ṭha ṭuantu dingah Khrih Jesuh sungin kannih cu siamtharmi kan si. Hnaṭuan ṭha ṭuan dingah Khrih sungah a ṭuan thei lomi nang le kei kha sersiam tharmi kan si zo. Siar peh hrih ding. Korin kuat khatnak bung 9 cang 27nak. Korin kuat khatnak bung 9 cang 27nak. Lehzuamnak hmunah tel ciar uh tiah midang ka sawm rero hnuah keimah riangri hnonmi ka si pang ding ti phanah ka taksa cu ka hrem ih ka uk a si. Ka taksa cu ka hrem ih ka uk a si. Hmunkhat kan siar peh hrih ding. Thukham hlunah Saam hlabu nambat 19 siarnak 14 ka run siar ding. Ka hmur in a suakmi ṭongkam le ka thinlung ih khuaruahnak tla hi maw Bawipa na hmaiah cotlak si hram seh. Ka beunak lungpi le i runtu voikhat te ka nolh sal ding. Ka hmur in a suakmi ṭongkam le ka thinlung ih khuaruahnak tla hi maw Bawipa na hmaiah cotlak si hram seh. Ka beunak lungpi le i runtu. Ca Thianghlim Pathian in thluasuah a pek ciami kan sungzate hrangah thar in thluasuahnak peksak hram seh. Amen. Tuihsun ah Pathian loram sungih hnaṭuannak lam hoi Thuthang ṭha phuangsuak dingah thlacamnak thawn rak timtuahnak ka nei ih, thuthumte kan cinken theinak dingah kan thupi vekin Pathian hnaṭuannak ah tel cio uhsi. Ziang ruangah? Pakhatnak ah kan ruahkhawm dingah ziang ruangah ti kha si ding ih, a pahnihnak ah ziang ti vekin kan tel a si len, ziang ti vekin Pathian hna kan ṭuan ding. A pathumnak ah kan thinlung ih tang ding ka duhmi cu ziang caan ah so Pathian hna kan ṭuan ding timi te kha tuihsun ah khai thuthumte kha sermon sungah khan zirkhawm kan tum ding. Ka thu ka lut cih hngal ding ih Pathian hnaṭuannak kan ti tikah hin hrekkhat cun Pathian rawngbawlnak ti tla in an ti ih, ziangkhal le kha cu kan ṭongkam hman dan dan in si aw sehla, Pathian hnaṭuannak kan ti tikah hin Pathian ih duhdawtnak, Pathian ih rundamnak, Pathian ih zaangfahnak kan theih feng ih, Jesuh Khrih cu ka Bawipa le i rundamtu a si, ka Lal a si, ti ih kan cohlan hnuah Pathian ruangih na tuahmi, na tuah lomi le Pathian sunlawinak hrangih na pekmi kha Pathian hnaṭuan kan timi si. Curuangah a kau zawng kan rel a si len, zumtu pakhat in Pathian ruang kan tuahmi zate, Pathian ruangih kan hrialmi zate, Pathian sunlawinak hrangih kan caan, kan thiamnak, kan nunnak, kan hmanmi zate kha a huap ding. Ruangah 2023 kan rung luh tikah hin member nauta bik in upa bik tiang Jesuh Khrih a cohlangtu kan zate hin Pathian loram sung hnaṭuannak ah kei ka tel ve lo ti si loin keimah rori hi ka tel ve a si ti kan tel cio ding kha ka lo sawm duh. Ziang ruangah tile a san tampi a um, pali kan zoh ding ih cumi kan luh hlante ah von sim ka duhmi cu Pathian fa taktak, Pathian mi theih, Pathian rundamnak cotu na si ahcun Pathian ih a lo kawhnak, Pathian ih a lo duhsakmi, Pathian ih a lo sialsakmi lamzin thei keukeu na cingin na tuah duh lo a si len na diriam dah lo ding. Na lungawinak a kim dah lo ding. Asinain nangmah le na umnak zawn ah Bawipa ih a lo retnak ah, Bawipa ih a lo pekmi hnaṭuan ah Pathian sunlawinak hrangah, Pathian hrangah na ti thei tawkin na ṭuan a si len, na lian bik kher lo men ding, na lar bik kher lo men ding, na hlawhtling bik kher lo men ding minung tahnak ah, asinain khawvel in a pek thei lomi nun diremnak le lungawinak taktak na co ding. Pathian sunglawi sin ko seh. Ruangah tuihsun ni ah nun lungawinak leilung tlunah hin co na duh maw? Diriam zetin leilung tlunah hin na dam sung, ka dam sung tawite ah nun na duh maw? Na duh a si len Pathian lo ram sung hnaṭuannak ah tel ngah tengteng aw. Ka theih fengmi cu Pathian mi pawl in an nunnak nasa tukin Pathian hrangah an rak hmang i, a netnak ah an ṭongmi cu Pathian hrangah ka ṭuan vang tuk zo, ka sir aw tuk aw ti ka thei dah lo. Bawipa hrangah hin ka ṭuanmi hi a mal tuk, ka pek awknak hi a mal tuk, nun dang hi nei sal sehla hi lamzin hi ka zawh ding, Pathian hnaṭuannak sungah hin ka nun pumpi ka phim ding, ka pe ding an ti deuhdeuh. Ruangah lungawinak taktak timi hi na duhzawng na ṭuannak ah, na tisa diremnak na hawlnak ah a um lo i, nangmah le na sinak zawnzawn in Bawipa ih hrangih na ṭuannak, Bawipa ih ruangih na ṭuannak parah hin a um a si ti kha hmaisan von sim ka duh. Culen ziang ruangah so Pathian hnaṭuannak sungah kan tel tengteng a ṭul? A tawi zawng tein a pakhatnak ahcun cumi cu Pathian in in rundam tikah hin nangmah le keimah kan umdan dingih a tumtahmi hrimhrim a si. Efesa bung 2 cang 8 ah khan Pathian hmaiah Pathian cohlan tlak thil ṭha tuah thei nawn lo kan si. Efesa bung 2 cang 8 le cang 9 ah zumnak ruangah Pathian ih fahniang, Pathian ih cohlanmi kan si tikah khati men in Pathian tumtah kha rak kim lo. Cui thil ṭha a tuah thei nawn lo cu Pathian thawn kan pehzom awk le vete cun pehzom in Pathian hna ṭuan ih a duh zawng ih thil ṭha tuah ih nung ding kha Pathian in in rak ruat cia hrimhrim kan si. Sam tla hi a umnak ding hmun ruat cia si. Sam cu kan lu par ih um ding hin Pathian in a rak ruat ciami si. Tuihsun ah sam ṭha ṭha mawi mawi tampi ka lo hmu hai. Nan mawinak so kho, kan mawinak so kho. Nan duh le hi lam zawngah, nan hriat duh le hi lam zawngah, nan duh le tung zawngin nan duh dun. Hi cu ka nei nawn lo hi. Ka rel duhmi cu ziang ha ti si le, sam tla hi a umnak ding hmun ih a um ah hin cun zoh a mawi ti uh law, zoh a mawi so kho. Sihmanhsehla, ei ding rawl le tihang vek ih a um ahcun fih a nung a si. Lawng tla khi a tuahtu in ti sungah si loin ti par ih um ding a tuahmi si. Ti par a um loin lawng kha pakhat khat cang sual tahratin ti sungah a lut pang, a pil pang a si ah hin cun cui lawng ih a ummi hrangah ṭihnungza ngaingai a si. Ruangah Pathian hnaṭuan hi ziang ruangah nang le kei kan tel ve tengteng a ṭul? Pathian fa kan si ahcun kan nundan ding hrimhrim Pathian in a rak ruat ciami a si. Pathian ih lamzin a sialmi a si. Pathian lamzin sialmi kan um tikah hin kan hrangah a ṭha bik ih, midang hrang khalah a ṭha bik ih, kan man khal hi a khum bik. Pathian sunglawi sin ko seh. Cumi cu tawi zawng tein pakhatnak si. A pahnihnak ah Pathian thupek a si. Ziang ruangah ti si len tampi sim ding a um nain Thuthang ṭha simphuan, Pathian hnaṭuannak pakhat khat ih tel hi Pathian ih thupek a si. Cu lo si ta sehla in rundam ve tein a piangthar hmaisa zai Pathian in in ko ding ih vanah kan um lohli ding si. Ruangah kan pianthar ih van ih kan thlen lawng hi Pathian ih tumtahmi si lo. Nangmah kha Bawipa in a kut le a ke, a mit le a hna ziangkim ai ah lo hman in hman a duh ih, Matthai bung 28 cang 19 le 20 lam kan zoh si len, lei le van ih thuneihnak hmuahhmuah ka hnenah pek a si thluh zo. Curuangah va feh uhla miphun hmuahhmuah ka dungthluntu va siter uh. Pa le Fapa le Thlarau Thianghlim hmin in baptisma va pe uh. Ṭih hlah uh, san a cem lai hlan lo, nan hnenah ka um ringring a ti. A pahnihnak ahcun Pathian in a runsuahnak kan co le vete hin midang a ṭultu ih hnenah nangmah le keimah hi a kut le a ke aiawh in in hman a duh a si. Pathian ih thupek a si. Ruangah kanmah le kan sinak zawn ih kan tel tengteng a ṭul. Thufim bung 24 cang 11 le 12, thah ding ih an hruaimi na hmuh ahcun zamrang in va run aw. Hi ka thinlung ah hin ka siar tinte hin, ziangtin maw si sim thiam lomi hin ka daithlan zik caan ah hin i tongtham ring kan nun hi. Thah ding ih an hruaimi, mi piangthar lo a tawi zawng in kan rel a si len, Pathian a thei lotu pawl hi thah ding ih hruai reromi vek an si. Cumi cu zamrang in va run aw, himi cu ka hnaṭuan a si lo, tiin um men hlah, ziangahtile Pathian in a thu cu a thei ih na thinlung a zoh a si. A lo thling thla ringring ih na tuahmi vekin a lo sam leh ding. Ruangah Pathian hnaṭuannak sungah kan tel ve ding hi nangmah le keimah ih nunnak hi Bawipa ih thupek a si. Kan siangpahrang, kan lal ih thupek a si. Cun a thu kan thlun a si le mangbangza in Pathian thlaw in suah ding. A thu kan el a si len Pathian ih thluasuah malsawmnak kan hmuh dingmi kha kan hmu lo ding. A pathumnak ah Pathian lo ram sung hnaṭuannak hi hnaṭuan hmuahhmuah, hnaṭuan ṭha kan timi hmuahhmuah nakin a ṭha bikmi leilam lawng si loin van tiang thleng bang hnaṭuan um sun a si. Pathian sunglawi sin ko seh. Curuangah hnaṭuan ṭha bik ṭuan dingah leilung tlun hna cu maw, ngaiten ti le cu na qualify lomi a tam zet ding, ka qualify lomi tam zet ding. UN ṭong let ta sehla, tling lo tamtak kan um ding duh viau khal sehla, cuih sin thil zuar le ziang ziang maw pakhat khat tla hmel mawi tla ṭul ding, hmel sinpi vak lo tla cu a ngah lo ding. Cuih sin thazaang ih pakhat khat suah ṭul sehla mi cak a ṭul lala ding. Fimthiamnak zawng in ti si ding, zirnak tla ṭul ding. Leilung tlun ih hna ṭha kan timi pawl hi kan qualify lomi tampi a um ding. Asinain Pathian lo ram sung hnaṭuannak ah a sang bik le a ṭha bik hnaṭuan ahcun Jesuh Khrih na zum ih na cohlan ih na nunnak na sian le vete cun nang le kei hi qualify cia kan si. Pathian sunglawi sin ko seh. Nang cu ka lo duh lo, ka lo hnong ti a um lo. Pathian in kan zaten a duhtu hrangah in onsak. Cule leilung tlun hnaṭuan cu ziangtlukin leilung tlun ah na ngah ṭha si khalin van ah na som theimi pakhat hman a um lo. Sihmanhsehla Pathian hnaṭuannak ih Pathian ruangih kan pekmi, Pathian ruangih kan sunmi, Pathian ruangih kan tuarmi, Pathian hrangih kan tuahmi zate cu Korin kuat khatnak bung 15 cang 58nak ah tlu lo dingin hnget zetin ding uh. Bawipa ih hna cu taima zetin ṭuan uh, ziangahtile Bawipa ih hnaṭuan cu a lak a si lo timi kan hmu. Pathian sunglawi sin ko seh. Hi lei lala khalah Bawipa Pathian in in theihsak ih, hi lei lawng a si lo, kan lei nun a cem hnuah khitawk hmunah khin lei hnakin kan sunglawi sin lai ding si. Curuangah lei le van holh tlang kan ti ding maw si, hnaṭuan um sun cu Pathian lo ram sung hnaṭuannak si. Cuih sin a palinak ah ziang ruangah Pathian hna kan ṭuan ṭul ti si len, cumi hrangah Pathian a lo thuam. Korin kuat khatnak bung 12 le Rom bung 12 khi von zoh uhla, Pathian in in duhdawt tuk lawmam amah kan zum lawng si loin, kan nun in hruaitu dingah, in uktu dingah Thlarau Thianghlim kan hnenah in pe ih, cu Thlarau Thianghlim cun amah tlamtlingte kan rem theinak dingah laksawng dangdang in pe, tiah a ti a si. Curuangah, ziang ruangah tile Pathian in amah kan rem hi a duh tuk ih, asinain kan cahnak, kan thazaang ringawt rin a tlak lo ruangah a duh zawng ih kan rem theinak dingah kanmah le zawn cio in thlarau lam thil pek in pe. Hrekkhat cu pastor ah tiin, hrekkhat cu evangelist ah tiin, kanmah le zawn in Bawipa Pathian amah kan rem theinak dingah in ko ih culen kan ṭuan theinak khal in pe. Mak zet cu na ruat dah maw? Mi pakhat hin ziangkim a thiam thluh ti um dah lo ho kho. Zianghman ih kan ngai lem lo mi khal hi amah le zawn ah thiam zet mi a rak nei lala. Cuih sin a va nasa lawmmam ve, hi pa cu, hi nu cu kan timi khal hi mifim khal in aatnak an nei ti vekin tlin lonak an rak nei ve thotho. Cumi in a fiangmi cu ziang ha ti si len, Pathian in amah kan rinnak le Khrih taksa a ruangpi kawhhran ih Pathian hna kan ṭuannak ah hin kanmah le tawk zawn cio in vo in zem. Ziang ruangah vo in zem? Amah kan ren a duh ruangah a si. Curuangah tuihsun ah fimnak tam deuh na ngah a si len, Bawipa Pathian in tam deuh na ngah vekin tam deuh a lo beisei ve. Hnaṭuan tum deuh na nei si len, Bawipa in khai hnaṭuan tum deuh a lo pek ruangah tum deuh na pek awknak kha a lo beisei ve. Nangmah le zawn in, keimah le zawn in Bawipa Pathian in thlarau thil pek in peknak hi ziangah ti si len, amah kan rennak ding hrangah a si. Khami pali te kha kan thinlung ah kan cinken ding ka duh. Amah lawngte cu Pathian hna tuah cun kan ṭuan Pathian in duhsak zia kan thei. Amah lawngte cu cuih Pathian hnaṭuannak sungah kap khat tein pastor zawng in maw, kawhhran sungah maw, kan hnaṭuannak hmunah maw, pakhat khat ih kan tel tikah kan ralrin tengteng ṭulmi le ka sim duhmi cu ziangtin ha Pathian hna kan ṭuan ding. A khaikhawmtu ding bik le tuikum sungah ka thinlung ih ring zet ih a ummi cu ziang ha ti si len, Pathian ih cohlan tlak dingin kan ṭuan ding. Kan thinlung tein Pathian hna ṭuan dingin kan ṭuannak ding san kan ngai zo. Asile ziangtin so kan ṭuan ding? Pathian in kotu, Pathian in rundamtu kan renmi pa ih a cohlan tlak ding rori in phur tak tla in a si men ding, zuam zet tla in a si men ding, taima zet tla in a si men ding, tuar theinak thawn tla in a si men ding, thinsaunak thaw tla in a si men ding, kan tuah theimi a ṭha bik suahnak tla in a si men ding. Ruangah tuihsun ah Pathian a hnaṭuan dingah in ko ih a hnaṭuannak sungah tel ding ih kan sawm awk tikah ka tel men ti kha a rak si lo. Pathian ih a cohlan tlak ding rori in kan nunnak kan hlan ding hi tuihsun ah a pahnihnak ka lo sawm duh. Ziang ruangah ti si len Baibal sung kan von zoh tikah Pathian in a hna kan ṭuannak, a hnen ih kan pekmi, amah kan rennak pohpoh khi a rak cohlang thluh hrih lo. Semtirnak bung 4 kan von zoh tikah Pathian ih a cohlan lomi biaknak, Pathian ih a cohlan lomi peknak kan hmu. Cumi cu Kain le Abel te unau peknak si. Kain cu kan theih vekin lothlo a si, Abel cu tuukhal a si. An unau in Pathian an bia veve, Pathian hnenah peknak, thawinak an tuah veve. Asinain Abel ih thawinak Pathian a cohlang ih Kain ih thawinak cu Pathian a pom lo. Ruangah Pathian hnaṭuannak sungah ka tel ve ti men hi a rak tawk lo. Pathian ren hi a ṭha ti men khal a tawk lo. Kan lungput dingah tuikum sungah kanmah le zawn ah Bawipa in sangka in onsakmi ah Pathian hna kan ṭuan ding ih Pathian ih cohlan tlak rori in ṭuan kei khaw ti rori in sungphiat ciat kan tuah ding le cumi kan dawi ding hi thil thupi ngaingai a si. Pathian in Kain ih thawinak kha cohlang lo. Ziang ruangah si pei? Thuthumte a tawi zawng in a pakhatnak ahcun Pathian lala in hitin a ti, "A ṭhami tuah cila cohlan na si ko ding," a ti. A ṭha bik suah hi Pathian in a phut. A pakhatnak ah a hmaisa ah Abel in thawinak a pe, Baibal ah kan hmu. Cule Kain in a tuah ve. Thil ṭha tuah kan cawn awk khal hi ṭha ko, amah lawngte cu kan thinlung hi Pathian a zoh ringring ti hi kan hngilh lo a ṭha a si. A hmaisa Abel in a pe. Curuangah thukpin ka von sim lo ding. A ṭhami tuah cila Pathian in a ti ruangah a thawinak pekmi ah khan a ṭha bik a suah lo tla si thei. Pathian ih lungkim zawng ih a tuah lo tla si men, a tuah menmen tla si thei. Curuangah a pakhatnak a ṭhami tuah cila cohlan na si ding a ti. A pahnihnak ah Pathian in a cohlan lo tikah Kain kha ziangtin a um? E, Pathian hmaika ah hin ka nundan ka rem a ṭul a si. Ka tuahdan ka rem a ṭul a si. Ziang ruangah so ka nau ih peknak hmuah Pathian a cohlan? Kei hmuah in cohlan lo. Amah ih nunnak ah ziang si ka rem awk ṭul ti lam kha a zoh lo. A thin a heng ih ziang a tuah? Pathian hmaika ah ka sual ka mawh, Bawipa, na duhnak in theihter aw ti lam a si lo. A thin a heng ih a naupa riangri a that timi kan hmu si. Cumi in a fiang em em mi cu thinlung Pathian in a rak zoh thupi tuk a si. Khanah khan Bawipa ka mawh rori a si ti sehla cun thawinak tla hlan sal sehla Pathian in a cohlang tla si thei si. A pahnihnak ah a lungput a ṭha lo. A pathumnak ah cun Hebru bung 11 cang 4nak ah fiang tein kan hmu. Cucu ziang ha ti sin, zumnak anih cun a telh lo. Abel cu zumnak thawn Pathian hnenah thawinak a pe. Culen a pek hlanah thil thlengmi a um. Thawinak a pek hlanah ziang si? Abel thu kha hitin ka von sim ding. Abel in Pathian a zum ruangah, zum a hmaisa, Pathian hnenih a pekmi raithawinak cu Kain ih raithawinak hnakin a ṭha deuhmi a si. A zum ruangah Pathian lunghmuinak, sorry, a zum ruangah Pathian lunghmuinak a co ih miding ah cosan a si. Ziangahtile a laksawng pawl cu Pathian a cosak. A umzia kan hmuhmi cu Abel hin Pathian a zum hmaisa ih a zum hnu ah khan kha Pathian hnenah zumnak thotho in kha thawinak a pek. Himi si kan hmuh theimi cu Pathian hnaṭuannak kan sawm aw tuihsun ni ah amah lawngte cu Pathian hnaṭuannak loram sung kan tel ngah theinak dingah hin Pathian thawn pehzom awknak pumpak in kan neih hmaisa tengteng ṭul si. Hinah hin kan zoh asile Kain hi Pathian thawn pehzom awknak ṭha an neih thu kan hmu lo. A zumnak thu Hebru ah a lang nawn lo. Abel cun zumnak a neih ruangah a ti. Cumi hnuah a pe a ti a si. Zumnak thawn a pek lo ruangah tiin. Curuangah ka rel duhmi cu Pathian in kan tuah kan ṭuanmi zate hi a cohlang tuah a thluasuah thluh ti si lo. Thluasuahmi a nei, thluasuah lomi a nei. A cik a zoh fel thluh. A khaimi in hmu lo pi ti kan timi a te bik in a tum bik tiang khi Pathian in a zoh thluh si. Culen Thuṭhentu bung 7 kan vong thleng ih, mak ka ti zet hitawkah Midian mi pawl do dingah Pathian in Gideon a ko ih, Gideon a kawh hnuah a ralkap pawl kha, "Ko hai awla Midian mi pawl va do uh, nehnak ka lo pe ding," a ti. Asinain mak ka ti, ka von siar peh vivo cu, nan tam tuk cu ruangah nan lak ihsin a ṭih pohpoh kha tlung uh ti. Pathian ih rinnak a ṭhum ngam lo pohpoh kha tlung uh a ti. Curuangah tam khal hi nehnak a rak si cuang lo. Hlawhtlinnak khal a rak si cuang lo. Nan tam tuk ziang ruah tile nan neh pang asile Pathian in in bawm ti loin nanmah tluang nan khawng pang ding a ti. Ziangzat an kir ti sile ṭihnak a neimi kha minung 22,000 an kir a si, a mal lo ho khaw. Culen an zaten minung 10,000 an tang. Pathian in a zoh ih a lungkim lo, nan tam tuk lai ti, tiva ah von hruai hrio. Tidai in seh, an tidai in dan in bungbu kun hi ti a in le uico vekin a liak ih liak kha hiar dang aw ti. Midang cu nan thei lo, Gideon cun a zoh ih hrekkhat cun bungbu kun luai lo ih an keh le vorh kha zohman an zoh lo. Hrekkhat asile khon cun an kut in tidai kha an sumpi in an von la ih hitin an in. Curuangah Pathian, an sumpi hiti a intu pawl kha, kha kha tawk. An zate in minung 300 an si. Cumi hmangin mangbangza Bawipa in a tuahsuak si. Ka rel duhmi cekci cu hitawk khalah hin Pathian ih a pom tlak, Pathian ih a pommi, Pathian ih a pom lomi um thotho. Le hinah hin minung lam hi kan thupi ve zet, Pathian fa kan si hnuah hin ziangtlukin Pathian kan beisei, ziangtlukin Pathian parah kan thinlung kan ṭhum ih Pathian ih kutcak kan ruahsan timi tla hi Bawipa in kan nunnak ih a kutcak a lamternak dingah thupi zet. Thuṭhentu bung 6 cang 14 khi a hminsin duh in rak hminsin uhla, Gideon hnenah Bawipa in hitin a ti. Voi tampi ah hin cun, a si tla si ko, Pathian Thlarau Thianghlim hnaṭuannak thupi tak kan ret caan ah minung fimnak, minung cahnak Bawipa in a hmang duh lo kan ti ti. Hla phunphun khami kha si, khatlam zawngin Thlarau Thianghlim hnaṭuan Pathian lam tup zet kan von retnak a si. Nain Baibal kha khati hlir a feh lo. Lamdang zawng kan von zoh sal asile, na fimnak, na cahnak, na thiamnak hmuahhmuah suah aw ti khal hi rak um ve lala. Thuṭhentu bung 6 cang 14, Bawipa in hitin a ti Gideon kha, "Feh awla na cahnak hmuahhmuah hmang aw," ti. Na cahnak hmuahhmuah hmang aw ti. Curuangah hi na thazaang, na cahnak, nunnak, na thaw, na thiam, na fimnak hi Bawipa ih a lo pekmi a si. Amai ta na si hnuah hin cun a hmuahhmuah sawr khawm tahratin Bawipa, ka lo hlan na hrangah ti kan pek ding hi Pathian a duh si. Hlasak thiam ka rak si ko ding. Ṭha te cin thei na ko ko, cin paih lo ih zangzel zet ih ka um khi Pathian lungawinak a tling lo, Pathian thluasuah a tling lo. Thuthang ṭha simtu kan si, zangzel takin kannih tla um huar hi men, Bawipa ih thluasuah malsawm beisei ding a ngah lo, a ngah lo lawlaw. Music tum thiam ka si men ding, cin paih lo in ka um men ding, ka tum ding, a ngah lo. Hla hruaitu tla ka si men ding, mi hmai ka ding men ding, asinain hla a zir in ka zir paih lo ih, ṭha zet si lo in se zet Pathian hnenah ka pe si bang ta sehla, hinah hin Gideon hnenah hin Bawipa in feh awla a ti, na cahnak hmuahhmuah a ti ho kho. Tuihsun ni ah ziangtin Pathian kan rian ding, a cohlan tlak dingin minung ih kan ti theinak hmuahhmuah a ṭha bik kan suah ding a si. Asile tuihsun ah Bawipa na hnenah ka sinak, ka thiamnak, ka hmuahhmuah ka lo petu minung paziat ha kan um ke? Kan tikcu caan hmanmi, kan caan kan pekmi, kan thiamnak Pathian hnen kan suahmi hi von ruat ta sehla, Bawipa, ka lo pe ṭha zet in ka thei, na ti ding maw? Rel tlak a um lo, Bawipa, tin ha na ti ding. Pathian hnaṭuannak sungih kan sawm awk tikah amai cohlan tlak rori nung ding ih sawm awk kan si bangin von sim ka duhmi cu kan biakinn sung le Pathian kan biak khawmnak ah teh hitin von ruat peh sehla, thlacam lai, thla kan cam tla caan hi CCTV ah a lang thluh ih, voi hnih khat ziang ha ti len khawm ṭheh kan tlung zik khi bang caan um ṭheu. Biakinn kan rak khawm ko nain thla kan cam caan ah cutin kan um ṭheu. Cumi teh Pathian ih cohlan tlak a si nan zum maw? Kan fale nauhak aa te cu ziang aw ti ṭha. Nan upa lungfim cia rori, Pathian kan biak kha kan cam lai rori. Thupin kan rak suak mei. Duh le kan ṭheh hnuah ta suak sehla. Ziangtin Pathian hna kan ṭuan ding, kan bia ding, a cohlan tlak dingin a sang zet so kha cumi cu, pastor in lawmnak dingah, hruaitu in lawmnak dingah ti men a si lo. In kotu, reward lawmman in petu, in khaisangtu, in humhim theitu, in namthla theitu le in cawi theitu Pathian hmaika ah, Pathian ruangah timi hi na thinlung ah tum tak hi a um a si ahhin cun thute takte khalah hin na dawngdah thei lo ding, ka dawngdah thei lo ding. Ka pek hrih ding. Phone tla hi Pathian in pekmi si. Kan hmang zet cio. A ṭulmi ahcun bia innsung khalah khan von hman duak ding si. A sual lo, lo, lo. Amah lawngte cu. Tuisun kha Pathian cohlan tlak ti kha a hnaṭuan ti kha ka relmi si ruangah. Voi hnih khat cu dunglam ah tla kan to ṭheu. A tlak tlak van duai ti si loin a lo tlak ngah le van ṭhat rem aw mei aw. Duhdawtnak si. Voi hnih khat cu biakinn sungah game tla kan lek ka lo hmu hai. Ka ruat rero ṭheu ih kan ra thleng ko nain kha kan thinlung cu Pathian hnenah kan pe lo si. Pathian in cohlang pei maw? Curuangah khatlam ah phone tla nu le pa tam tak hin kan fale kan seh mei. A ngaingai tein ti le cu anmah lawng si lo, keh le kap, kiang le kap khan tibuaiter si. Nauhak nen rak si an daw ve cun fale in le mi nu le mi pa kha tuah hlah va ti le thil remcang a si lo. Kan focus dingmi cu kan fale tiang, kanmah tiang Pathian biakinn kan rat tikah Pathian ih cohlan tlakin a hna kan ṭuan, amah kan bia maw ti kha a sang zet so khaw. Curuangah na tumtahnak a san le ṭongnak ah na tlaknak khal a sang an ti. Na vision a sang put si, na thlen lo khal len, na thlen cin tal cu a sang ding ti a um. Pathian cohlan tlak rori in amah bia dingin biakinn sungah in pekmi thluasuah thawi pehpar aw khal in kan thinlung kan ret a si ahcun kan duhthusam vek cekci kan thleng ban lo si hmanah nasa tuk cun kan ṭhangso ko ding tiin ka ruat. Nu le pa duhdawtmi u le nau, fala le tlangval, Bawipa ih thluasuah kan comi khal hi amah kan ningnatternak ah si loin, amah Pathian kan biaknak aiawhtu si loin, cuvek tiang khal kha ziangtin Pathian hna kan ṭuan ding, Pathian kan rian ding. Tuisun ah hin kan thar thawh sal in, tuisun ah hin ṭha deuh sawn in kan tuah thei dan um maw ti hi kan ruat tlang kei uh. Cu ihsin biakinn sungah kan sungṭuan tla in ron than ih, kum thar tla a si tikah hin LCF ah hin ziang ha kan ṭhansoh ṭulmi, thlacamnak ah tla LCF ah thla kan cam ding, na veimi, na seherhmi ti tla in kan dil aw. Cumi lakah pakhat a um hrihmi cu hnawmbal hi si. Ka van rel sal ding ih, na hin ka rel zo maw ka thei lo ih, Genting Highland neta bik feh ṭum ah khan ka ei dah lomi hamburger thaw zet ka ei ngai. A thaw hi ka ti khop mai, tu tiang hi a yah ta hi nai a tak lai in ka thei. Cucu a hmin kha Five Guys a si. Minung panga pawl rak ṭuai an tuah suakmi si ding. Hinah Bukit Bintang ah hin pakhat cu um, a tam lem lo. Cui dawr hi hamburger dawr a si ih, McDonald le KFC dawr phunkhat deuh, Burger King phunkhat deuh vek si. Anih kha tum 40 man si hi tiat lai hi si ih, an dawr kha a fate. Cucu hi tiat lai si tikah khan a duhtu hrangah cun puar tlak rori si. A thaw lo tu. An funnak tla hi ṭha ngaingai. Nan ka rel duhmi cu cui dawr ah khan ka rak ei dah ih, a dawr ah khan a waiter ka hmu hai lo, waiter. Cabuai hnawtfaitu ka hmu hai lo. Hitawk ah hin, ordernak kha counter a um ih, cabuai khal tampi si lem lo. A eitu pawl ka zoh, ka zoh, ka zoh ih an ei, an ei, an ei, an ei thluh tikah a sung ih ta ei ding kha an pum sung an ret. Khatin zohman an tan ta lo. An ei ṭheh hnuah a zatein an ziang si, hnawmbal tang lo ding an tifai thluh sal ih hnawmpung sungah an zatein an thlak thluh ai. Hi dawr hi a va mak ve ka ti, ka hngilh lo reng a si, a danglam ka timi si. KFC dawr ti vek hmun dangdang a dang. Annih cu tikhan anmah tein a eitu tu khan zohman tuah uh ti kha thupek a um lo. Cumi cun ka nunnak ah discipline timi kha a va thupi ve. Tu kan biakinn sung tla hi Zidep lo a si, duhtawk kan ti bal ding, a di duhtawk in a phiat ve ding ti lam kha si lo. Pathian kan biaknak ah a cohlan tlak dingin khatlam zawngah tidai kan in ding, kan in thluh thei lo khal le khun kan thlun ding. Rawl khal sisehla a tawk zawn tein, cuih si in bulletin le thil dangdang khal sisehla kan tonak kiangkap kha hnawmbal kha duhduh khal hlon lo, kan zal sungah tla kan riat ding, inn ah kan thlun ding. Ziang ruangah cumi kan tuah ding? Pathian kan biaknak, Pathian sunlawinak hrangah, midang hrangah tiin kan ruat ding ih, cuih kan lungput kha a dik a si le Pathian cohlang ding si. Kanmah khal kan ṭhangso ding si. Kan GW hrimhrim a lungawi tuk ding, thazaang kan pe ve ding a si. A cuti si lo in, khai, zan party nak vekin a ziang titin maw si bal in khat thluh ta sehla, thazaang um lo zet ding si. Aw, khatiang kha siseh law. Ka thu ah ka feh peh ding. Saam 19nak siarnak 14nak ah khan David siangpahrang Pathian hnenah a sang zetmi hlanawknak a nei si. Tuihsun ah hin Pathian hnenah ziangti vekin nung dingin na hlan aw ti ka lo thei lo. Bawipa, ka nunnak ka lo hlan ti tla in na kaa cun na thinlung tla na sal men ding. Asinain David in a hlanawknak hi ka hmur in a suakmi ṭongkam le a ti. Ka thinlung sung ih khuaruahnak tla hi zawi hmaiah si lo, maw Bawipa, na hmaiah cotlak si hram seh a ti. A va sang in a va ropi ve aw. Bawipa, ka rak khawm ve top ti men a si lo. Na hna ka ṭuan ve top ti men a si lo. Nangmah ka lo rian ve top ti si lo. Ka hmurka in a suakmi ṭongkam a ti. Cun ka thinlung ih ka ruahnak hrimhrim tla hi na hmaiah cotlak si hram seh a ti. Ziangtin so cuvek lungput in David hin thuhrisahcatnak a tuah thei? Tuihsun ni ah duhdawtmi u le nau, cuvek lungput in thuhrisahcatnak kan tuah zo maw? Theih fengmi pahnih a nei, a tawi zawng tein ka rel ding. A pakhatnak ah Saam 19nak kan von zoh a si len, van pawl khin Pathian ropit zia, sunlawi zia an langter ih, tlolak kaupi pawl khin a kut neh mawi zia an langter a ti. Kan von siar peh vivo a si len, Pathian ih sersiammi a von zoh tikah hin Pathian hi a um taktak, Pathian hi ziangkim tuahtu a si, ni le thla le arpi, arsi a zatein uk thluhtu, ṭhing thluhtu a si ti kha a pakhatnak ah David in Pathian hi a um taktak ih Pathian kut sungah ziang hmuahhmuah um ih a sersiammi lak khalah hin Bawipa cu a phuang lang aw ti fiang takin a nunnak ah David hin Pathian a cohlang. Cucu sungphiat chiat tuah theinak a si. Minung hmai men ah si lo, Pathian hmaika ah hin ka nun zate pharh thluh awng aw cia thluh a si ti a fiang. A pahnihnak ah cang 7 lam in kan von zoh a si le, Saam nambat 19 cang 7nak, Pathian ih daan ih a sinak a cohlang. Bawipa ih daan cu a dik a ti thul. Bawipa ih daan cu a thianghlim a ti. Bawipa ih daan cun mi a thiangter a ti. Mit a vangter, khuaitizu hnakin a thlum sawn, sui ṭha bik hnak khal in a ṭha sawn. Curuangah Pathian thu a pahnihnak ah David hin sang zet in a ret si. Na nunnak le ka nunnak ah Pathian a thu in theihter ṭheu ho kho. Facebook ah kan siar caan a tam, YouTube ah kan ngaithlak caan a tam. Kanmah rori khal in kan siar, sermon khal kan ngaithlak. Voi tampi cu Pathian thu kan ret thupit lo tikah cumi cun kan nunnak ah Pathian duhzawng in nung thei dingin in bawm lo. David in Pathian ih sinak a von hmu fiang ih, cu lawng hman si loin Pathian thu ih a man khun zia a kaih ngah le vete cun midang a hmu nawn lo. Ai, mai palhnak zoso a hmu in a thei thei ding. Bawipa a ti, thlacam hrih ngah. A thlacamnak ah thupte mawhnak in i thiangter hram aw. A thupte rori khal in ka nun thup zohman in hmuh lo khalah hin, Bawipa, na hmaika ah hin na cohlan lomi nun si loin sual hua in na duhzawng ka nun theinak i thiangter aw ti. Tuihsun ah hin mi hrekkhat an rel ka ṭheumi cu kan hmaiah TV screen rungpi aw ta sehla, kanmah rori ih kan nundan nikhat hi kan zoh ngam pei maw tiah kan ti ṭheu. Keimah tlang ka rel caan um, midang khal an rel ka thei ṭheu. Mi tampi cun rei lo te hman kan zoh ngam zik lo an ti. Cumi cu a dik lomi si. A ngaingai tein ti le cu Pathian hmaiah, minung hmaika, screen hmaiah zing na thawh ihsin na ih tiang ka nun zate lang ko seh, Bawipa na hmaiah, mipi hmaiah ka ngam a si, kan ti ding hi Pathian duhdan zawng a si. Curuangah cumi ding hin hitawk ah hin Pathian kut sungah ziangkim a um. Pathian in ka ṭulmi khal a nei thluh. A thu khal a thianghlim ti a theih feng le vete cun thil dang hmuahhmuah hna Pathian in in cohlang lo ding, Pathian hmaika hin ka bal pang ding ti kha phang thupte mawhnak in i thiangter hram aw ti. Curuangah Pathian i cohlan tlak i nung ding hin, nun tum ding hin Pathian na theih feng sinsin le a thu na nun na ret sang sinsin a ṭul si. Cumi pahnih hi na ret sang sinsin a si le na nunnak ah Bawipa i duh zawng in nung ding in a lo bawm ding. Cu ihsin a dil leh hrihmi cu tumhrim sualnak lak khal i ti. Pathian a hua tuk tumhrim sualnak. Tumhrim sualnak timi cu thangkam sualnak si. Mi pakhat in na parah ṭhat lonak a run tuah i caan remcang ka hmuh le vete in kha kha na bawh si. Thang vek i a bawh i bawh si. Zingnam thang kan kam, ziangtin maw? Hitawk ah tawkdarh kan ret si. A run ei ngah ziau a si le a tlun i ta kha ka rak khai ding i a nen ding. Thang si. Tumhrim sualnak. Cumi hrimhrim khal hin i uktu si hram hlah seh. Cinat lonak, diriam lonak, maw, phuba lak duhnak. Cumi hrimhrim khal i uktu si hram hlah seh. A pathumnak ah cun cu vial lawng a si hrih lo. A tuahmi lam a rel thlang a si. Ka hmur ihsi a suakmi ṭongkam le ka thinlung ihsin midang si nawn lo, keimah ihsi a suak rori na hmaiah cohlan tlak si hram seh a ti. Paul in nun ka run rel ding, ka run khaikhawm ding. Paul in a sim betmi khal, Paul khal in hitin a ti. Midang le zuamnak sungah tel uh ti ka sawm rero lai hin keimah ta hi disqualify ka tling lo pang ding, hnon ka si pang ding tiah keimah le keimah ka taksa cu ka hrem a ti. Ṭongkam dangin kan rel a si len Pathian hnaṭuannak ah kan luh le vete in kan nun rori kan uluk a rak ṭul. Kan nun rori kan rak uluk a ṭul. Kan hnaṭuannak hmun ah kan nun kan uluk a ṭul. Kan ṭongkam khal kan uluk a ṭul. Kan theihmi khal kan uluk a ṭul. Hitawk ah keimah rori hnon ka si, ka taksa cu ka hrem i ka uk a si a ti. Cule netabik a thucahnak khalah Tirhthlah bung 20 ah khin Paul in thucahnak ropi tak a nei i, cuih a thucahnak ah hin thil panga kan hmu. A tawizawng tein Tirhthlah bung 20 cang 19nak ah a pakhatnak ah tangdornak thawn Bawipa ka rian a ti. Kha Pathian hna kan ṭuan. Cumi ah a cohlan tlak i kan nun theinak dingah tangdornak. A pahnihnak ah mitthli thawn Bawipa ka rian a ti. Mitthli, cumi cun ziang maw seherhnak si. Mi in relsiatnak ruangah a si lo len a phunphun i lo le kanmah kan tuah sual ruang i mi in run tinak i tuarnak lam kha si loin seherhnak thawn, duhdawtnak thaw in mitthli thawn a ti. Tuihsun ah hin von ruat ta, mihlo duhdawtnak ruangah, mi pakhat na duhsak tuk ruangah, titer awknak tel riai loin na mitthli for kauh kauh in thla na camnak netabik kha ziang cang ha si. Mitthli tla kuah kauh kauh in mihlo hrangah, midang hrangah thla na cam ka cam thei a si ahhin cun a sang zetmi Pathian in a ret sang zetmi rawngbawlnak si, Pathian hnaṭuannak si. Tuihsun ah kan mitthli a hul tuk aw tiah Bawipa mitthli in pe aw. A um lomi, mi in a thlarau mi in ti vaih seh ti mitthli hawl ciamco ka rel lo. Sunglam ihsin a irh suak taktakmi Pathian duhdawtnak le mi seherhnak ruang a suakmi kha ka relnak si. Mitthli thawn a ti. Hitin a ti, mitthli thawn kum 3 sung nan zaten ka lo zirhmi kha hngilh hlah uh a si, a ti. Tirhthlah bung 20 cang 31nak ah. Cuih si in a sim hrihmi cu a pathumnak ah Judah mi pawl ih in phiarnak khal har fualfo in ka tuar a ti. Pathian lungawi zawng in amah a rennak dingah mi phiar sawmnak, mi dodalnak, mi relsiatnak, mi ziang ih siar lonak khal a har fualfo in ka tuar a ti. Pathian lungawi zawng in a hna ṭuan kan duh ih kanmah le kan umnak zawn cio ah nun kan duh si ahcun harsatnak a tel ho kho. Mi hmuahhmuah an lo lawm lo ding. Satan ih hmanrua khal a um ding cu nangmah rori khal in na thiamnak ih a tlin lomi um ding. Ka thiamnak khal a tlin lomi um ding. Kanmah ih tlamtlin lonak ruangah kan tuar caan a um ding. Iksiknak ruang kan tuar caan a um ding. Nain Paul in cumi cu ka tuar a si a ti. Ka tuar a si a ti. Pathian hna na ṭuannak le a cohlan tlak si ding hin za ah za thiam thu rel thluh a ngah lo so kho. Mi khal in Pathian mi pawl an rak tuar a si. A palinak ah ziangti vekin Pathian hna a ṭuan ti si Tirhthlah bung 20 cang 24nak ah ka hrangah ka nunnak hi zianghman ah ka siar lo a ti. Amai nunnak hnakin Bawipa ih duhnak sawn kha thupi ah a rel. A netabiknak ah cun Thuthang ṭha phuang ding ṭuanvo famkim zet ih ṭuan thluh thei ding hi ka saduhthah bik a si. Ṭongkam dangin kan rel a si len Pathian in in pekmi ṭuanvo hi a ṭha thei bik tlamtling zet ih ṭuansuah ding hi ka duh a si, a ti. Ka thu ka run khaikhawm ding. Leilung tlunah buaipi ding, hawl ding, tuah ding tampi hnaṭuan a um. Cumi lakah duhdawtmi unau, leilung tlun thil cu na ngah tam paoh, na hawl tam paoh a si le a netnak ahcun na ṭahnak tamtertu, na sirawknak si thluh ding. Nain Pathian hnaṭuannak cu na thiam tawkte, na tlin tawkte in na caan, na nunnak lungthiang tein na hmang a si len lungawinak, diremnak, leilung tlunah na lian ciamco ding ka lo ti lo. Minung ih pek thei lomi Pathian a lo pe ding. Pathian nun taktak ih thinlung thiangte a riantu pawl hi mi lungawi, mi diriam an si. Culen Pathian kan rian, Pathian hna ka ṭuan ti men hi rak tawk lo. Ziangkim ah a te bik ih a tum bik tiang in khaisangtu, in thluasuahtu, mal in sawm theitu, in zoh ringringtu Pathian a si ruangah ka ṭuan ti men a si lo. Pathian lungtong ding rori a cohlan tlak dingin Pathian hna kan ṭuan kei uh. Cucu David rori khal in ka hmurka ih suakmi ṭongkam le ka thinlung khuaruahnak cohlan tlak siseh tiah Pathian hnenah a rak hlan ve. Cuih si in Paul khal in keimah rori hi hnonmi si lo dingah ka hrem aw ih mitthli thaw in a ti, tangdornak thaw in a ti, harfualfo khalah tuarnak thaw in famkim zetin Bawipa ih in pekmi kha ṭuansuah ka tum a si len. Cui Pathian hnaṭuannak cu ziangtikin kan thok ding? Thaisun na kut sungah um lo. Hmai kum hmai thla khal na kut sungah um lo. Pathian kut sung ummi a si. Pathian in nunnak caan a lo pekmi le in pekmi cu atu kan caan a si. Tuisun rori ah, atu rori ah, thurisa catnak kan tuah ding ih, Bawipa, nangmah lo rian dingin nunnak damnak in pe si khal len ka ti thei tawktawk in nangmah ka lo rian ding. Pakhat te tahṭhimnak in ka run khaikhawm ding ih, tufang ah leilung tlun pumhuap ah mi soisel khal a hlawh zet ih, cuih si in an soiselmi a diknak khal cu a um ko ding, ziangmaw zat ahcun amah lawngte cu khatlam zawng in ka ruat ih uar a um zet ka timi cu tui Lakewood pastor a ṭuanmi Joel Osteen khi si. A thusimmi hi a ngaitu hi an tam nasa a si. Nain hi Joel Osteen hi a hlanah pastor ṭuan in Pathian hnaṭuan ding a rak tumtahmi si lo. A pa hi John Osteen si. Kum 16 sung rori hi hitawk ah hin TV kan tahṭhimnak biakinn vek kan rel ding ih TV hitawk kan retnak vek hmaiah to takhatin kum 16 sung hi a ṭha thei bikin, TV lamah camera thawi pehpar aw in a pa ih rawngbawlnak kha a rak bawm a si. A pa ih tuah dingmi pawl, a angki hruk ding pawl, a feh hlanah a to dan ziangtinkim kha arrangement kum 16 sung a rak tuah. Phunzai loin, rinum tein, mi lom le mi porh khal beisei loin, Thuthang ṭha sim ih rawngbawlnak hlawhtling ron neih ding khal a beisei cuang lo. Cui Pathian a retnak zawnah kum 16 a ṭuan ih a pa a thih zik zawnah voikhatte Thuthang ṭha simnak caan a nei ih, cule vete in a Thuthang ṭha sim kha an ngaikhop thei lo ih, cui si khan kha a pa a cem kha cun amah kha a pa ih aiawh ah hlawhtling zetin Pathian hnaṭuantu ah ka run ti kei cu a rung cang. Ka rel duhmi cu tuisun ni ah Pathian in in pekmi le in retmi hnaṭuan cio a bang aw lo ding. Minung lam hmuhnak ah a tum deuh, a pi deuh tla um ding, hrekkhat cu langtham lo tla kan um ding. Asinain atu rori ah relhsan loin, daithlang loin taimak suah in ṭuan uhsi. A thupi bikmi cu in kotu Pathian ih lungtong dingin kan tuahnak le kan nun uluk in tuikum sung hi thungaithlak in Pathian hnaṭuannak sungah tel cio uhsi ti hi tuisun ih kan sawm awk duhmi sehla, Pathian in thu kan zate hrangah thluasuahnak in peksak hram seh. Amen. Awi.